di danga indang balim dia ngapa menano orang tua jo mudo sadang hati dua badan tabar yang tabayang laku parangainyo ilalai tolong deh dia dimanyo gali gali den adi ia candi gali tia jo gali gali den adi ia candi gali tia jo nampak atabang burung marapati yonan ngonyo di pamatang adia apokan badan diri siang malam tak bayang-bayang ilalai tolong deh dia dimanyo gali gali den adia candi gali tia jo gali gali den adia candi gali tia jo dari baso hendak kata panas hingga saban tak kata ruko sungguh pun badan bajauhan ada di ruang mato juo ilalai tolong deh dia dimanyo gali gali den adi ia candi gali tia juo gali gali den adi ia candi gali tia juo badan tiang dan tiang lay bunyi pirangan begal leba itu pulo asalai dapat hidup badan tiang ada lay kaden nanti juo ilalai tolong deh dia dimanyo gali gali den adia candi gali tia juo gali gali den adia candi gali tia juo. Lama di danga indang balim dia ngapa menano orang tua jo mudo sadang hati dua badan tabar yang tabayang laku parangainyo ilalai tolong deh dia dimanyo gali gali den adi ia candi gali tia jo gali gali den adi ia candi gali tia jo nampak atabang burung marapati yonan ngonyo di pamatang adia apokan badan diri siang malam tak bayang-bayang ilalai tolong deh dia dimanyo gali gali den adia candi gali tia juo gali gali den adia candi gali tia juo dari baso hendak kata panas hingga saban tak kata ruko sungguh pun badan bajauhan ada di ruang mato juo ilalai tolong deh dia dimanyo gali gali den adi ia candi gali tia juo gali gali den adi ia candi gali tia juo badan tiang dan tiang lay bunyi pirangan begal leba itu pulo asalai dapat hidup badan tiang